Mae Canolfan Deuluoedd Llanybydder yn agor I pawb yn y cymuned, so pobl sy'n off gwaith ar mamwliaeth neu rhieni sydd ddim yn gwaith. Mae gyda ni childminders, mae gyda ni mum-gu, ty-cu, pawb sy'n dod y plant nhw. Ni'n gwneud amrywiaeth o pethau wahanol gyda'r plant I hyblu datblygiad nhw cyn ysgol. So ar hyn o bryd ni'n gwneud messy play, ni'n gwneud coginio, ni'n gwneud iaith y chwarae, ni'n gwneud dawnsio, ni'n gwneud cylch tu a fi, ni'n gwneud cylch babanod, ni'n gwneud clwb cino, ni'n gwneud lot o pethau wahanol gyda'r plant. Ar hyn o bryd mae dyn ni dros 80 o plant. Fel arfer mae dyn ni tua 30 I 40 o plant sy'n dod mewn wythnos, a wedyn amser y gwyliau ysgolion mae rhai hena'n dod, so mae rhifau ni yn mynd uchel. Mae'r arian yn mynd I fynd tuag ato helpu wneud beth I ni'n wneud nawr, achos mae fe yn gweithio, mae pobl yn dod, maen nhw'n licio beth sy'n digwydd. Achos yn ardal fel Llanybydder, does dim lot I gael gyda plant cyn dechrau ysgol, so mae lot o pobl yn dibynnu arno ni, a I ddod I cael sport a I helpu ni parhau beth ydyn ni'n wneud.